No yog peb tsob xais na, xyoo no ces nws tseem tawg tawg paj xwb es nws tsis tau txi txiv os. Nws tawg paj ntau heev li na, tiam sis mas nws tseem tsis tau txi txiv. Tsis paub hais. Ob peb hnub mas nws txi txiv ntau tag kawg li os. Saib nws tawg paj li no xwb, ob peb hnub nws txi txiv mas ib tshais tshais li os. Cov xais no xais qab zib los xais qaub? Xais qab zib os. Siab txog niag li cas xwb os? Siab, siab. Nws puas qab li? Nws qab mas. Qab li cas xwb? Nws qab li hov xwb os. Nej tsob xais no nej cog tau tsawg xyoo mas? Peb tsob xais no peb cog tau muaj plaub xyoos ntau. Plaub xyoos ntau lawm. Plaub xyoos lawm. Tsob xais no nyuam qhuav txi los tseb no twb txi los? Nyuam qhuav txi los xyoo no pib txi os. Twb txi tau li ko los? Hais lus mas. Hais xav noj. Nej noj ces ob peb hnub siab siab txi txiv ces nej tuaj na, kuv pub dawb. Kuv pub dawb xwb kuv tsis zoo nyiaj os. Es yog tias peb cog ntau ces ntshe kuv muaj tab sis mas peb cog muaj peb tsob xwb es kuv pub dawb xwb os. Pub dawb tsis muag puas yog? Pub dawb xwb no lawm, leej twg xav noj ces sau ntawv hu no tuaj ces tau noj xwb, pub dawb thiab tsis yuav nyiaj na, tsis yuav nqi dab tsi na, leej twg nqi nyob ze ces cia kiag tsheb tuaj noj, kev noj ho tuaj tham hluas nkauj los tau, ho tuaj noj los tau, kev noj kev tham hluas nkauj los tau no ne. Tuaj noj ces tau, tuaj nyiag ces peb tsis pub na. Tuaj nyiag tsis pub thiab no. Tuaj nyiag ces tias tub sab os. Txaj muag nej nyab. Cov liaj tim ko nej le los? Nej liaj ntau kawg sub. Hnub no ces tshav tshav ntuj thiab yom. Thaum no ces tshuab tshuab cua laj laj siab na. Peb lub zos Laj Zeb, nws tuaj cua kawg li os. Thiab peb ntxhais nkauj Hmoob ntawm no ces puas siab zoo, puas siab dawb thiab? Siab dawb thiab mas. Zoo li zoo nkauj siab dawb tsis qia dub kiag na. Muab diam los? Puas tau nej hu nkauj tsi? Npaj Ntxawm Kub lub maiv tuaj. Leej twg noj txhib kom xais tuaj kuv pub dawb, kuv tsis yuav nyiaj, kuv pub ib, yuav ib kuv pub ob. Tsis hais, hais txog tias yuav ces tsis pub no ho pub dawb ces li pub xwb. Kuv pub dawb nkaus xwb kuv tsis yuav nyiaj li na. Yog hais tias tuaj yuav ces yeej tsis pub kiag na. Tias tuaj yuav ces yeej tsis pub kiag li os. Kuv yeej yuav pub dawb xwb os. Siab zoo kawg, siab zoo kawg pub dawb xwb. Hais tias pub dawb tiam sis tsob txiv ces twb tsis tau txi, nyuam qhuav tawg paj xwb. Nim no yuav nyuam qhuav tawg paj hais tias pub dawb no, tom qab txi ntshe yuav qia dub tshaj, ntshe xyov yuav puas pub li na. Ces ntsib li no xwb no mas, ntsib li no xwb na. Nyob zoo, ntsib li no xwb na. Lwm zaus mam sib ntsib dua na. Nug tso nej tseem thiaj thiaj zov peb ob peb tug muam zoo nkauj no thiab na.